Sa akin. Pare. Wala ka pala eh. Saan mo mas gusto? Sa akin, James, sa akin. tama, pag kami ah. Shaq. Shaq. Uy. Kiss mo ako. You don't like to taste my killer lips? Ayun! Ayan, ikaw. Ayoko madaho. Sa akin. Ah. No. Why? Iikot yung kiss I'm yun. Pagdating dito, iikot. Unbehave daw siya, unbehave. I'm not drunk. Sige. Bas kasi. Ayan o. Kiss. I'm a loser, baby. Uy, naroon ni ano? Can I arbor this? Dahil pala nagtatago. Can I arbor this? Ay, syempre kiss yan. Kiss yan. Yeah, Kiss can yan. I arbor this? I kiss you. Sorry. What letter? Ayun o. Oh, ayan. Kikis yan. Kikis yan. Oh, ayan. Kikis yan. Dapat kikis yan. Kikis dapat yan. Oh, ayan. Kikis yan. Yes. lang ako, sa'yo na yan. Oh, ayan. Siyempre. Yeah. One, two, three. Surrender. Ano ba? Suko ka na, suko. Ayan, ako. Ano ba? Huy. Ay! Puta ka. Ayaw na maghiwalay. Ibig sabihin yan, ano na yan, compatible. Soulmate. Ano ba? Kiss na. Ay. Stainless ba? Baka naman mag-20 lang yan ha. Joke Magkano ba lang yan? ako. Silver ba yan? Oh, silver, syempre. Oh, silver yan eh. Oh, silver yan. Silver. Oh, May nato pa patingin. Oo. Alam mo, ano ito? Uy, stainless lang pa. 250 yan, 250. Yung kiss my ass, akin ako. 250 yan, 250. 250 yan, oo. Ano ba yung ibig sabihin ng James? James on the mix. Oh, James on the mix. Ayun. Hindi. Kakabidyo ka natin. Ayun. Siyempre, kailangan lahat ng ginagawa ni Shaq eh. Mapapanood niya No, bukas. it's your paparazzi. Video mo nga ako. Bigyan kita. Ay, Flower. May press alive ha? ayun. Ano pa? Wala ka ngayon. Ayun, masat ka. I'm a loser, baby. Okay. Masat ka. Ayan. Ayun. Pag gumanon, sunggaban mo na. Ay, Ulitin mo. Ulitin mo. Ala ako. I don't naman like ka. smack is. Oo, dapat hindi dapat i-smack. Torrid. Dapat i-torrid to torrid. Oo, yun. Like. Mga 3 minutes. Torrid ka ba? Ikaw, ikaw. Oo, sige. Boy. I-recruit mo kita. Ayoko kay Sige, James. review ano, Kiki. Dapat kay James 3 minutes. Ano yan? Ayoko madaho. Ano? Hindi. Okay lang yun. Eh, hindi naman kami nagtataho eh. I don't like paparazzi. Hindi tayo magpapaparazzi. Sige. What you call that? Ano yan? Video. YouTube? Ayoko. YouTube. Hindi ah. You call that YouTube. YouTube siya. Chup-chup. Sige na. Bad. You call me tek. Padala ko May special someone. English mo kasi. May sakit pala ito. Lumalaki ang puso. Ano Yan yun? kasi, masarap ako Mapagbigay. Oo, yun. Mapagmahal. Mapagmahal ka ba? Ay, naku, papunta ka. Tik-tik at. Are you darling as Para well? sa pit na doon, ano? Di na maulit yun eh. ano ba? Tayo na ba? Tayo, James. Yun. Oh, kayo daw ni Waki. Waki ka ba? Ano? Sa'yo na daw. Waki. I'm a chick boy. Iwaki. Talo ko. Can you kiss my cheeks and I'm get Ang mali. here? Ah, I'm get that. Si ano, si... Payag ako. Oo. Kapit. What is your true name? Are you Ano? Honey leg. Honey, letter H. Letter S. Letter Can I H. give you letter H? Yeah. A, B, C, D, E, F. Say, please, letter J. It's okay. It's alright, Jay. Because A, B, C, D, E, F. Aaron. Can you give me that with 4 seconds. 4 seconds.
A, B, C, D, E, H. O, sa'yo, sige, sige. 5 seconds pa lang. Botohan, nakabor ba kayo? Nakabor kayo? Ay, siyempre. Marcel Philippines. Ay, Marcel present. Philippines. Ay, pakinggan nyo, Okay. bibigyan daw niya ako letter H. Oh, letter H. Okay, okay. Cross your heart. Ay, cross your face. Ah, cross your face, cross your face. Can I Okay. give you music please? May I kiss? Oh, yun. Okay, okay. Chicks, parang nandanay kita niyan. Oh, siyempre. Sa sa noo eh, chicks nga eh. Kita. Oh, dapat sa lips. Sa tenga. Ay, ako sa lips. Sige na. Oh, sige, sige. I close Oh. my eyes. Oh, And close I na will pala eh. concentrate to kiss you. Bibili na lang ako, magkano ba yan? Ayan. Ay, sorry. Naku, pupunta ka na. Nagkasama-sama yung mga kalugod. Panginoon, Panginoon. Sige, sige, okay na siya. O, sa neck na lang daw. Ako, kahit talaga. Sa neck na lang daw siya. Oh, sa neck na lang. Anek. Yeah. O kaya sa underarm. Underarm. Oh. Ako sa underarm na. Oh, other breast. Ah, ayun. I have no breast. Sa puso. I have a breast cancer. Sa puso. Oh. Kahit may cancer yan. Ay! Yeah. Tik-tik. Ayun naman ako. Taas mo yung kiligili mo. Ay ba, reverse na lang. Gusto ko ba ng... Tuloy na, tuloy, tuloy. Gusto na pa. Ayaw na